xyoo na. Koj ib xyoos koj xeem Mab Txuas. Koj puas tau mus tus hlub ne? Tseem tab tom, koj tseem ntshav puas yog? Koj tseem ntshav tsis ntshav lawm? Mas tas, kuv mas tas. Tub pes luas. Tij laug, hnub no ua tshoob puas lom zem na? Koj lub npe ua cas no no? Koj Hmoob Yaj ntag. Hmoob Yaj ntshe lom zem kawg os. Xauv, tsis ntau, kws xyoo tshab muaj zug ka. Koj es muab qhia lub npe txawv txawv dlhau lawm. Koj ne koj tuaj ntawm peb no, toj roob pem no zoo sab dlhau lawm, koj puas nrog peb nyiam lom zem os? Nyiam. Koj mus yuav, koj nyob lub zos twg koj ho mus yuav txiv twg lawm? Qheb koj daim khaum txab ntawm koj ntxhi thaum ntej, koj tus txiv pom ntxhi koj tus txiv zoo siab tshaj plaws. Koj tus txiv tuaj ntawm no tsis tuaj? Tuaj, lub npe hu cas no? Xwm los. Nyob zoo na, txiv Nkis Ntsa Hom, hnub kuv tau thaij nws tus poj niam, nws poj niam tsis qhia lub npe tiam sis nws tus txiv lub npe Xwm no no. Thov zam txim ntawm cov tij laug Xwm na hom, li kuv tau thaij rau koj poj niam me nyuam los kuv tsuas thaij ua kev lom zem coj rau peb sawv daws sib lom zem xwb na, thov txim ntawm koj na hom, tij laug Xwm na hom.